Быйыл благоустройство сылын биллэрбиппит. Благоустройствоҕа улахан внимание ууран эрэбит кэнники. Ол курдук программаларга араас программа кыттаммыт оттон детскай площадкалар, дьиэ-уот аттыта уонна многоквартирный дьиэлэр иин кытыылара барыта хайдах эрэ үчүгэй үтүө көстүүлээх буолуохтаах. Уонна дьоммут-сэргэбит ыччат, оҕолор сынньаналларыгар общественное пространство таһаара сатыыбыт. Ол курдук оттон «Тысячи дворов» диэн программанан уонна «Комфортная городская среда» диэн программаларга кыттабыт. Ол икки программанан үбүлээһин булан сүүрбэттэн тахха мөлүйүөннээх үлэ билигин бара турар. Проекпыт аата Мавра күөлүн благоустройствота диэн. Оттон Аппааны ортотугар, нэһилиэкпит ортотугар улахан күөл баар. Сайын сытыйан хаалар, уолан хаалар. Саамай оттон ити кулууппут, саҥа билин кулууппут тутулунна ити ити кэннитигэр баар. Оннуттан үчүгэй баар көстүүлээх илитин наар итинник бадараан буолан турар. Оннуттан ити Итиннэ үчүгэй баайы дьоҥҥо общественнай пространство таһаарар диэн таһаарарга диэн ыра санаалаахпыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ урут-уруккаттан оннуттан хата ити программалар баар буоланнар онно сөптөөхтүк кыттаммыт, ыламмыт билигин үлэ хаалан үлэлии сылдьаллар. Билигин буор дно углубительные работы уонна сиригэр земляные работы бара турар, ол подрядчик бэйэбит уолбут Соловьев Владислав Никитич кыайан оттон үлэлии сылдьар. Уолбутугар эрэлбит улахан, үчүгэй баатык ити иһири дьоммут-сэргэбит сынньанар гына оҥоруктаах. Ол кэнниттэн дьэ воркаут, роллердром, детская площадка, дьон сынньанан хаамар тротуарнай площадкалара баар буолуохтара. Кыһыннары-сайыннары иннэ дьэ биһи мустаммыт бырааһынньыктыыр, сынньанар, дьон бэйэ-бэйэтин кытары кэпсэтэр-ипсэтэр сирэ буолуохтаах диэн баҕаналаахпыт. Онон быйыл бүтэр, бу күһүҥҥээҥи ыла үлэлээн бүтэриэхтээхпит. Иннэ уу куттарыахпыт, пока ити уутун хачайдаан иин, бадараанын били тугун сытыйбыт өттүн түгэҕин баһа дьаллар, били иннэ кумахай кутуллуохтаах. Онон тротуар иин тэлгинэн онтон үчүгэй буолуо. Онтон бу программаҕа кыттарбытыгар биһиги ыкса управление архитектуры чуолаан главный архитектор Республика Саха-Якутия Ирина Дмитриевна Алексеевалыын үлэлэһэбит. Кини биһитини өйөөн Центр компетенции диэн тэрилтэтигэр задание биэрэн ити проегын оҥорорго ирдээн көмөлөспүтэ. Уонна ити двухэтажка Амосова 7 турар күөх двухэтажкабыт аттытыгар эмиэ ити же программанан комфортная городская среда диэннэн 4 мөлүйүөннээх үлэ барбыта былырыын. Онно билигин бэҕэт көрөҕүт оҕо бөҕөтө мустан олох. Аныгы үчүгэйдик күн аайы оҕо бөҕө оонньуур үчүгэй баа көрөргө. Оҕолор инник билигиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир специализированнай уонна сертифицированнай куттала суох площадкаларга оонньуулларыгар условия тэрийэ сатыыбыт.